Kita sering mendengar bahkan mengatakan bahwa peserta didik memiliki hak pendidikan yang sama. Namun, dalam kenyataannya, kualitas pembelajaran yang diterima belum tentu setara. Di Indonesia, ketimpangan kualitas pendidikan masih sering terjadi. Ada beberapa sekolah dengan fasilitas lengkap dan akses teknologi. Namun di sisi lain, masih terdapat beberapa sekolah yang kekurangan sarana dan juga sumber belajar. Kondisi ini menyebabkan perbedaan pengalaman belajar antar siswa, sehingga hasil belajar tidak hanya dipengaruhi oleh kemampuan, tetapi juga oleh kesempatan yang mereka miliki. Berdasarkan permasalahan tersebut, dapat disarankan bahwa kebijakan pendidikan perlu lebih diarahkan pada pemerataan kualitas pembelajaran. Hal ini dapat dilakukan melalui pemerataan distribusi guru, terutama di daerah yang masih kekurangan tenaga pendidik. Selain itu, alokasi anggaran pendidikan perlu diprioritaskan bagi sekolah dengan keterbatasan fasilitas. Penguatan pelatihan guru juga penting dilakukan agar kualitas pembelajaran tidak bergantung pada lokasi sekolah. Serta evaluasi kebijakan secara berkala diperlukan untuk memastikan program yang dijalankan benar-benar berdampak. Karena pada akhirnya, pendidikan yang adil bukan tentang keseragaman, tetapi tentang kesempatan yang setara bagi setiap peserta didik.